gebogan jani nyuun. Jegég-jegég kéto maksud tiang kan cara gebogan niki. Aduh, dah. Balik nama balik malu nih. Jangan jam-jam selikaon kéné ngigel. Jam-jam sedeng ngregep-ngregepan niki. Nih, kemudian jani tiang nak ten pedidi ten niki, ibu bapak sareng sami, tiang ngajak penari-penari. Apa napi, Pak, wénten calonarang? Ah, meléak kai jajo, Bang, mo. Kan kai nyunyu, Bung. Nika sahabat lama tiang. Sampun beberapa kali mati dan hidup kembali. Niki manusia abadi nika. Ayu! Ayu! Astaga. Hei! Nami nak mau balik di sisi, Rai? Aduh, wayah. Gedé nih. Ramé, ramé. Ayo ke medal jani, Rai. Di Pupuan sing ada penonton sepi. Énggal pesu, Yu. Hei sayangku, hari ini aku cantik, cantik bagai bidadari, bidadari di hatiku. Hei sayangku, perlakukanlah diriku seperti seorang ratu. Ku ingin menyamamu. Emang lagi manja, lagi pengen dimanja, pengen berduaan dengan dirimu saja. Emang lebih cantik, tapi bukan sok cantik. Cantik, cantik, ini hanya untuk dirimu. Halo, Rai. Iya. Banyak, banyak mendekesan pasangé. Pesu uling gedé. Apa? Dasang mencret, Rai. Sing dadi kéto. Kéto dadi sareng sami sané wangiang titiang, Om Swastiastu. Nih, ada sing saut. Ada sing ada nang masaut, ada, Rai. Jelas ada nang masaut, kéto cara mamunyi, ada nang masaut. Mana ada cara mamunyi, Rai? Carané gini. Inggih Ratu Ida Dané sareng sami, warga Pupuan yang saya hormati, warga Pupuan yang tercinta, warga Pupuan yang cantik-cantik, ganteng-ganteng. Ngiring cakupan tangan sareng sami ngucapang pangastungkara. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Kayang ani di Kemulan milu orang Swastiastu. Ya, ci jero mangku, ya, ci orang Om Swastiastu. Kan ada nak masaut cang apa, ya, ci sing orang Om Swastiastu, cang ada nak masaut. Wah, jero mangku, biar misi cici. Atau jero mangku, ci. Menapa masa nyi wak moni blegeran nyi? Blegeran apa wak luh masih patuh? Bé, luh apa patuh salah amun gemolé? Ni nyunyu gedé. Nyunyu apa masang sepon dulu di belakang panggung masang sepon di bocah. Nyunyu asli. Asli apa cang asli naik sepon di sen. Bisa nyunyu rai. Asli, cén asli. Nih, asli nih. Cén balik nih. Iya, sing tadi. Ini baru asli. Sing nih sepon nih, sing nih. Iya, coba, cén. Ah, apa? Nih, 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 nih. Apa ada mesti jajo nih? Ulang, ulang ati kan, rai liu ada nak mau balik. Anu san Inan, Inan E Production, anu busan. Enggak. Pawang E Production san ngemang jajo nih. Mang Jajo. Adi, kéto Mang Jajo, adi. Nggih. Mawon. Sing mawon nih nak bunga plastik. Penonton. Jegég bagus. Makanan. Dini kan busan kan ada jegég bagus Pupuan. Oh, ada jegég bagus Pupuan nih. Nih, bu peserta aja unyu nih. Oh. Oh ya, yang pakai tekep, yang pakai anu itu, ya, itu aja. Peserta jegég bagus. Itu peserta jegég bagus. Oh, ini peserta jegég bagus nih. Makanya nih, tuh, tuh, tuh. Nah, Krisna Silet. Eh, Rai. Oh, seselet, ada silet. Seselet. Silet. Aduh, liu nih, liu, liu, liu nih. Liu dini nih, khusus bagian kopi-kopi nih. Kopi. Blatongan, kopi alas, kopi alas ukir, kopi luwak, ada kopi liak i Begung. Hah? Duni cang mara neked dini bo bangné kopi. Kopi apa? Kopi liak i Begung. Sing ada kopi liak i Bogong. Iya, kopi liak untuk kopi liak itu kan nama panggilan. Heeh. Nama panjangnya sing gitu. Apa? Kopi liak i Begung. Eh, kada gitu. Makanya ini kemeriahan Pupuan. Makanya selama keliling ada festival, Hah? Dini ketok semprong paling megeburan di Pupuan. Gitu, Rai. Ardah, makanya dini suatu kesempatan iraga man ngibur, man ngatur raya dini. Karena iraga bertemu dengan masyarakat, masyarakat yang luar biasa. Megeburan di Pupuan tuh nih, cang mau teka megeburan masih. Megeburan engkén? Bu, eh. Nek ada gitu, nih nah. Padang kén hujan sih lu ngandang. Luungan hujan. Ada hujan nih. Sing perlu beli ya, yang bedak tuh. Ya hujan kan. Nah. Ngangin kan bunguté. Nah, coba dah gitu saya. Eh. Ya. Mau megang nak mau balik, Rai. Aduh, bengong nak mau balik. Bengong nak mau balik. Makanya nih, tuh, tuh, tuh. Eh, eh. Oh, nih, di bawah camat tuh, nih majikan tuh camat. Oh, di enak PKK ini, aduh. Oh, jangan, jangan. Mula Pupuan gumi sugih meliah sing kuangan buk. Sugih meliah sing kuangan buk. Kemuh, kemuh. Kemuh, kemuh. Nu PKK cén, cén, cén pangkiang ngenah. Sing aduh nih, PKK. Sugih-sugih PKK. Sugih luung nak luh nak mula harus mula. Patut cara raga dadi nak luh berak-berak ini. Eh, raga, eh. Egen. Jangan lo pada di nak muani, eh. Eluh. Lo, apa lo ngalih gaé kan lo? Ah, ni uling tuni pun nyonyo sakit. Ada sakit. Kena mén asal. Lain. Iya. Mén. Mén apa? Mén. Ah, agak keras-keras asal basang. Kamar mandi sing ada dini. Usan mau ngencar ini di duri. Ah. Mau payas kan? Mau payas. Mau payas ngencar sa di duri di samping anu, eh. Di samping mobil, eh. Tuk tuk gen kena muani, eh. Betul kan? Bingung ya, boleh di duri. Intip yang ngencar. Mau gedung kejut ya. Adi, adi mejujuk ngencar. Baru dulu. Bukan, baru mekipaan muani itu, wah, bencong nuat. Leak. Aduh, demen yuk ngigel ini. Demen. Karena acaranya luar biasa. Luar biasa. Masyarakat luar biasa. Tepuk tangan untuk masyarakat Pupuan. Seni kelih dua bajang, bajang teko, Rai. Makane, jani maro amone kan, wah, wah, penuh lapangan nih. Penuh lapangan nih. Wah, misi stand-stand penuh. Makane raga, ya, raga hari terakhir sekarang ya? Enggak ya? Besok ya? Besok. Besok hari terakhir. Mani man hiburan bercepok masyarakat. Oh, gitu, Rai. Oh, makanya, ini nak pesta dan Fiesta. Pesta, pesta, fiesta, pesta. Tabanan membuat sebuah pesta, pesta yang bisa dinikmati oleh masyarakat seluruh Tabanan. Seluruh Tabanan. Makanya ulang tahun itu sing dipusatkan di Tabanan, Benar. Tetapi di setiap daerah. Dan semua masyarakat tuh bisa menikmati ulang tahun kebahagiaan Tabanan. Gitu tujuannya. Ya, yuk, ya, bensi. Mbok cange. Oh. Ya, kan malu mbok cange. Iritin. Cang iritin apa, Nyi? Nyi, eh, iya. Wah. Ayo. Lu, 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 lu. Ah, tadi gitu. Yang, yang, yang. Eh, dia parah. Adi. Jangan malu sana, Le. Eh, adi cara pindahan memunyi di. Sabar, sabar lah, tahu lah, kan masih merias, tahu lah, tahu lah, tahu lah, tahu lah, tahu lah, tahu lah, tahu lah. Aja, ini ngerti, tahu, tahu, jalan pulang. Bapak kok ningkan, Pak? Aduh. Eh, maro teko suba ngetarangin anak. Masa aja nih, jangan main seret. Ningkang, Bapak bolon. Eh, bolon nih, sini orang bolon nih. Kenapa orang cang? Do dadi orang polon nih. Do patuhan cero munyi di beleleng misi polon-polon gitu. Jangan uling juni dini nepuin bapak ningkang demen sama kali. Iya belum buang sini. Men gua baru teko buktaran gua bapak ningkang kan sang sing manepuin dia. Begitu. Sa iya. Eh, bapak. Kejepit, Pak. Belahang menjepit tebu menjemuh, eh. Apa tuh? Tebu tuh. linggih cangé. Sing ada né percaya mbok wanita. Né orang. Suba jelas-jelas tuni teka mapakaian muani, eh. Ih, cara bedaster teka busan. Daster apa? Eh, Pak, eh, yén cang nepukin kenyem Bapak to anyang-anyangan, oh. Ah. Ini nih, anyung-anyungan, Pak. Eh, ben diolah to anyung-anyungan ini, nah. Ah, adi kéto. Hah? Adi kéto. Oh, palu tumbak. Ngawang-ngawang palu tumbak. Eh, lihat, Pak, jangan sandal palu. Sandal, mai. Ini nak karpet pesampo. Oh, saja, saja. Bel karpet. Makanya di Pupuan itu kan banyak kreativitas. UKM, UKM. Wah, makanya nenek-nenek mererot-mererot pameran-pameran ini kan. Ah? Ya, apa adanya ciri khas, ciri khas, kreasi-kreasi, kreativitas. Ané ada dini di daerah Pupuan. Padahal jeneng nenek-nenek kopi alas ukir. Ukir, ané cek. Désa Kebon Tiwala. Ada. Ngomongin, eh. Kebon, artinya kebon, Pupuan. Kebon Pupuan. Kopi Bumdes Belatungan, berarti di Belatungan. Tuh. Belatungan, Désa Belatungan. Oh, kopi Tungging. Oh, Tugu Saru. Tugu Sari. Kopi Tungging. Ané kén baca nyi, Rai. Oh, nang kau tuh. Tahu, Cen. Tuh, kedelai kemimi. Bapak ningkang atau kayak kemumi, Pak ningkang nih. Main aja nih yang kamu nah. Eh, wah, saya kamu. Eh, Bapak, eh, demen ajak bencong. Eh, ya lagi bencong. Eh, tadi sih. Awak, awak. Yo, nyi cang orangnya bencong, ini jegég cang, ah. Jangan kita saling hina. Dua kirai. Mari kita saling bina. Saling bina. Jangan kita saling pukul. Ah? Ayo kita saling merangkul. Oke tuh. Ya. Jangan kita saling siksa. Ayo, gitu. Mari kita saling perkosa. Nah, nah, ayo, ayo perkosa aja. Nah, jangan sasar. Eh, makanya nak hidup tuh nak punya prinsip. Oke tuh. Makanya raga jadi seorang manusia, benar, berbuatlah yang terbaik. Untuk apa? Untuk apa? Iraga sangkala ada pepatah mengatakan, Kenken. Manusia mati meninggalkan nama. Nama. Ya, makanya nama kita yang akan kita tinggalkan. Biasa raga bilang tuh. Oke tuh. Macan mati, gajah mati meninggalkan gading. Gading. Bencong mati meninggalkan stoking. Udah, cabut apet nyi. Ini harusnya bencong. Ya, di rumah aku pola di bawah, go. Dadah di patuh nih. Aja. Aku puluh-puluh. Cang heran tawang nyi. Adi heran. Ya kan ada anak lo ya nih. Eh. Palsu makanya lawan nyi. Betawang aja dulu seluk cang nyonyone jajo mesin nih. Nih, ya ampun, Rai, ayu. Ah. Tuh, UKM karya dari Men, Men, ini tuh. Sing laga, ini ya, kayak kelas boleh ya. Rai, ini Rai, mana jajo nih, Rai? Lo jajo hitungnya, gung. Weh, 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 weh. Eh, eh. Basangnya yang seduk, Rai. Saya lakukan dulu. Eh. Oh, cia nak muani terakhir ya. Léak kai mula muani no. Eh. Muani no dadi nak lo mon kai ngelék gaé. Berarti cang normal nyi, palsu nyi. Oh, adi palsu orang. Palsu nyi. Cang asli lo, asli. Ini orangnya asli, nah tegarang buk tadi cang. Yé, ini bapaknya orang ngecek niki asli niki, Pak, coba cek. Eh, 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 lihat, lihat. Wang, je nyi. Yé, kan bapaknya orang ngecek, mau percaya penonton ini, kan bapaknya jadi mau percaya penonton, penonton ini bapaknya orang ngecek, mau yang kok, siapa sih percaya penonton ini, siapa ini? Eh, eh, eh. Eh, lele, cendil. Ini. Udah bapak orang ngecek. Yé, bapaknya kan jujur, Rai. Apa jujur, wak marut tepuk orang ngecek. Men kéné, nah? Cang botang tiban ngajak ngigel di senten bang. Yang ya, Rai. Ini kan urusan nawangi. Ya kan? Nyapa tawangi, lén cang anak bajang asli sing kéné, Pak. Bé. Eh, Pak, konen bapaknya malu. Engkén, engkén. Sampun madué rabi, gitu. Jadi saya ngomong. Tadi, jani. Pak, beng laku renan, Pak. Oh, konen. Ih, kawannya di belakang kolon ini purnane. Eh, biyen masih ngomong polo-polo. Dadi sing kéto nak gumi melén dini di Tabanan. Oké tuh. Yén di Tabanan sing dadi orang pulo. Man? Liak bogong. Pak, yén bapak nyuang yang, ceriang aluk kalau nampak bapak di belakang tuh, ceraikan, baru nyuang yang pak nah. Eh, sing kénkén, Bu, sing kénkén. Mana sing ngidang beling? Zaman jani. Kadang dulu bapaknya ngalih cara mbok sing kénkén nih, Bu, eh. Adi kéto? Wéh, nak pada muani, eh. Eh, yén cang kroblah bang né kéné-kéné cang sing ngau. Adi kéto? Adi kéné-kéné kan alih besik. Eh, saya, kan? Yén bang, ya, sosor, sosor ketangi ya, cang. Ah. Eh, salam nak malu wak ketemu dok kangin kauh sing dadi. Oh, salam malu. Mungkin irago memberikan salam kepada masyarakat Pupuan gitu, Nai. Salam malu, salam. Jani. Au, salam. Jani dini nah. Ayo, Pak Mani. Oké tuh. Pak, arep main aé, Pak. Semeton titiang sareng sinamian. Sami nonton Canging Mas. Om Swastiastu, Bu, Pak. Sing kéto. Neken. Adi nyak keras kéto nguyun sing wuk pungut nguyun kéto. Suba biasa. Ini mesaut lah, mesaut. Oh, keras aja nyidang, en yo ngang keras aja nyidang. Biar pipa paralon besok mencelep ke bungut nih. Eh, mesaut lah, Om Swastiastu, Bu. Oh. Bupaknya, iya. Eh, mai, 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 mai. Ini, boy, nih. Matur, matur sekenaan, nah, ini bahasa Inggris sih, bahasa Indonesia sih, bahasa Bali sih. Oh, gitu. Ini, Udah ni malu. Baca bahasa Inggris. Oh. Bahasa Inggris sih. Eh, ada suka cang bang nih. Ikan dua ni. Good evening, ladies and salesmen. Salesman kan maksudnya? Kadén bo dagang panci misi sales. Mana apa, Rai? Gentleman. Oké, tahu. Keledang bungut, eh. Dok keledang bungut, dengokan bungut. Good evening, ladies and gentlemen. Selamat malam, bapak-bapak, ibu-ibu sekalian. Sebalik. Nah, jadi, Cang, busan cang kan pengorang Om Swastiastu nih. Oh, misi sing kéto ya langsung kan? Oh, kéto. Oh. Sing ada nyautin nih. Pas dawa. Nyén ané sing orang Om Swastiastu di mulai nih, bang, bangku angko aja onyang. Om Swastiastu, Bu, Pak. Adi, Bu, Pak. Eh, lele jumbo. Oh, zaman-zaman bahasa Bali ya, sa, Cang. Aduh, gering aku ngene. Udah, udah, Pak. Good evening. Good evening, ladies and gentlemen. Selamat malam, bapak-bapak, ibu-ibu sekalian. Swastiastu. Aduh. Rahajeng wengi gitu. Eh, selamat malam, apa bahasa Bali nih? Good peteng. Good peteng. Rahajeng wengi gitu. Oké, tuh. Nah, iya, Bang, iya, Bang, bahasa Indonesia. Kan bahasa Indonesia. Cang bahasa Bali nah. Rai bahasa Inggris. Good evening, ladies and gentlemen. Nak bungut tuh, nak bahasa Inggris tuh, nak mah bahasa sukah tuh. Oké, tuh, Rai. Gaya. Yang penting logat kan nyak, kadang sing ngerti ngingahan gitu. Oké, tuh. Oh. Oh, good evening. Ya. Bahasa Indonesia jadi. Bahasa Indonesia. Assalamualaikum semuanya. Ada assalamualaikum. Mana bahasa Indonesia? Eh, nak ibu di jauh belajar, ibu punya air, artian, Bu. Oké, tuh. Aduh, pelih. Duh, pelih, gencang, polo di bawah. Aduh, bahasa Indonesia, good evening, assalamualaikum. Good evening, ladies and gentlemen. Adi masih eho, adi. Ini gitu, tuh, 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 tuh. Selamat malam. Bapak-bapak. Bapak-bapak. Ibu-ibu. Rahajeng wengi. Lanang-lanang lan istri-istri. Ih, kuangan dan saya bencong, anak tuang nih. Saya kan bencong ini besi. Oke, nice to meet you. Bahasa Indonesia? Dia sing nawang. Oke, saya sangat berbahagia bisa bertemu bapak-bapak, ibu-ibu sekalian. Inggih, titiang muliang. Ketemu sareng, itu tadi sareng sami. Iya. Welcome to Fiesta Tabanan. Ban, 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 ban. Bahasa Indonesia? Selamat datang di acara Fiesta Tabanan. Nah, rahajeng kerauhan ring Tabanan Fiesta. Jadi kerauhan. Eh, datangnya apa bahasa Bali nih? Eh, bangkung. Adi bangkung, adi selamat. Kedatangan mara kerauhan. Aduh, kedatangan kerauhan. Selamat datang, rahajeng, rahajeng rauh gitu. Oh, rahajeng rauh. Ibu ya. Ibu jadi. Pang sing met penontonné. Pang sing met penontonné, lagu, lagu. Lagu. Lagu apa, lagu apa? Lagu apa? Lagu Balinya. Lagu Bali. Lagu Bali jelas. Ilah bisa mengenai anu, ilah konser. Iya, jangan dua. Makejang yang bisa. Ini diolas nak di pupuan nyedong alih somah gini-gini. Tinggalan mati. Ya, nak lelo tadi ngalih somah kéné. Adi gitu. Anak muani sing tadi ngalih somah kéné. Adi gitu. Eh, muani ya masih. Cang lu tawangi. Hadirin sekalian, bapak-bapak, ibu, masyarakat Pupuan yang saya hormati, yang saya cintai, sebuah lagu dengan judul Apa aja kena rai? Iya. Ngidang cang gendeng. Iya, sebuah lagu dengan judul Falling in Love. Yang kedua. Falling in Love. Apa? Bisa ini? Yang gendeng. Coba ya bisa, yang mesti takon. Falling in love with you. Ya, beda kan? Falling in love. Apa lakar bungut bornya gitu nah? Eh, lakar bungut. Hah? Ya bungut. Lakar bungut nasi beguling ngarang cicing bungut cangé. Bungut iya. Ini lakar bungut beguling. Nah? Cang masih malu. Kalau ya cang kan? Hah? Cang awang. Aduh, kok deh kayak bungut bok kumis gini sih. Bos Parwadi. Iya. Lagu apa, lagu apa, main apa? Lagu apa? Lagu apa? Rencananya lagu apa? Rencananya? Iya. Cang sing nawang, Rai. Lagu ané, lagu kiri ané Bali tuh. Paling demen apa? Sayang. Aku tebak, ayo malu, lintang tiban ya kayak bong igel. Sayang kan paling lahan nih. Nah. Suara. Oh, stem suara. Bang, kunci. Aduh, aduh, aduh. Sering. Bang, kunci DJ lah, cangkem. Jangan keluarga saya lagi. Eh, kok kali, kok kali. Keluarga saya lagi. Saja jero mangku. Pok Bali sing warga sari, Rai. Ada sing jero mangku balik. Jero mangku. Sikat. Tempong. Eh. Daya sikat nih. Hah? Nah, iya ngapa amplop, eh? Wajar. Sing sikat pipis. Nah, saya cang bawa honor ya, nah. Sebuah lagu dengan judul Sayang. Sayang. Ini mengenai cara jodoh, Mai. Lagu ini dipersembahkan untuk masyarakat Pupuan tercinta. Ya. Inilah dia penampilan Ayu. Beli sayang, mai japang kentiang, dini negak di samping tiangé. Ada di kelurahan tiang kén beli. Beli. Ada kunci sepeda motor. Eh, da umumin rai. Jadi gitu. Cang kan negak mobil mai numpang jak ci. Hah, adi ci nyi. Nyi, kenapa? Engsap cang nyi nak luh. Eh, da umumin né. Adi gitu. Pang idang cang negak motor nyanan mulih. Adi gitu. Alih-alihin kunci abang mulih. Tadi sih gitu. Né bobang motor, dia main maling motor. Motor apa dong? Ini telah hilang, ditemukan sebuah kunci dengan gantungan kunci dengan tulisan apa adané, Yu? Besok ya ada yang lang nih, Rai. Ada gitu. Singapura. Singapura. Ya, gantungan kunci Singapura niki nggih. Singapura, nah, ini apa nih tulisannya nih? Kira-kira kunci motor apa nih? Sing nawang nih, nah, pokoknya sing nawang motor niki nggih, ada kunci niki, tolong cari nanti di belakang panggung. Oh, iya. Yén muani mau mitra ajak cang. Ya. Yén lo sama cang adi sing engkén. Bisa. Apa ya? Oh, lagi. Oh, itu lagi satu. Nah, ini. Yé. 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 Itu kuncinya. Niki wénten kunci malih siki, sira madué. Ané tuni to ané ilang. Oh, ané gitu. Baru suka bakat, nah, ané ilang. Meni? Ané ini konen ketemu nggih. Ya, nanti mohon dicek bapak-bapak, ibu-ibu, kantongnya ada uang apa enggak? Nggih. Yén muani yang cang mitra. Lo yang cang timpal. Mitra. Mitra kan hitung. Uang mitra. Apa? Mitra itu artinya timpal. Oke tuh. Oh, makanya mangkin mumpung sudah mulai rame, benar, sudah mulai rame, ayo kita meriahkan ulang tahun Tabanan yang luar biasa ini. Jadi kepada masyarakat, ayo kita kunjungi stand-stand yang sudah ada. Ini stand-stand yang sangat luar biasa. Ada Prabu Kreasi. Jadi kalau kita ingin punya baju dengan kualitas yang luar biasa, ada di Prabu Kreasi. Udeng luar biasa. Ada kopi Bumdes, yén kal dot ngopi pang magadang ket kelemah nih, mererot ket kauh nih kopi kan nih. Nah, dajan-dajan yén kal beli sesedet, beli tiuk, beli dan sebagainya. Ada Suparta Kreasi dan lain sebagainya, gula semut. Nah, yén kal beli semut, kemu laku. Itu ada gula yang terbuat dari semut. Mas ngai-ngai. Ada Men Darmo itu yang menjual. Menjual apa, Rai? Apa itu pokoknya. Banyak, banyak lagi. Banyak, banyak. Makanya, ayo masyarakat, pupuan kita kunjungi stand-stand yang sudah ada. Benar. Karena apa? Ben bénjang sampun tutup niki, makanya pakailah kesempatan yang luar biasa ini. Jadi ayolah, guys. Ya kan? Oh, nih. Oh iya. Oh, lah yang gaé. Elak bapaké coba ilang sing ada nak ngibing. Ruangan pengibing nih. Oh, sing engkén. Nih, nang balen-balen unyu dot ngibing nih. Ya. Nih juga yang bagus nih, Aron. Juga yang bagus ya. Tuh juga yang bagus aja ada dua. Heeh. Ini juga yang bagus masih perlu besik kan? Engkén. Ya juga yo bagus yo masih. Cakap wanita pokoknya intinya. Ardhan Nariswari ada nih. Ah, cara Brahma Wisnu Iswara. Tuh ben ngomong gitu, lem mau munyi. Dia ngomong Brahma Wisnu. Dia ngawak-ngawak, mau pedo ngomong Brahma Wisnu Iswara. Ada sing Brahma Wisnu Iswara hubungannya bencong. Ya, ayo. Ada bang ini nih, Ai. Ini Ken. Nah, karena iraga masalah waktu. Benar. Jadi kan timpal-timpal liu. Oh, benar, Ai. Ya, yuk berangkat. Berangkat. Jadi undang timpal-timpal nih. Oke tuh. Iya. Nah, yo nah undang, Ai. Iraga ngedék kulkul. Benar. Nah, ngedék kulkul kéngkén caran masyarakat ané ada di seluruh Pupuan. Benar. Di seluruh Pupuan ajak jadi mai. Oke tuh. Balik. Main, Rai. Siap, nak biar ada hiburan. Ayo, Rai, iya. Tarik.